Entre hier et aujourd'hui, bribes de civilisation, une chronique de Daniel Carré. Chronique numéro 11. Des maths. Bonjour. Madentreu, vous allez bien? Aujourd'hui, je vous propose de nous intéresser à un thème plutôt à ras de terre, si on veut bien considérer les choses, puisque nous allons parler chaussures, nous allons parler sabots. En effet, le mot français sabot et le mot breton bottes au singulier, ou botte au pluriel, viennent tous les deux de la même racine française botte, mot d'origine romane qui apparaît en français au XIVe siècle et se répand surtout durant le XVe siècle. Un dictionnaire du XVIe siècle en donne la définition suivante. Chaussure paysanne, faite d'une seule pièce de bois évidée, une pièce de bois dans laquelle on glisse le pied. Une définition qui colle parfaitement, et par l'aspect de la chaussure elle-même, et par la mention de la classe sociale qui la porte, qui colle parfaitement, disais-je, à nos bottocouettes, nos sabots de bois. La mention chaussure paysanne est-elle déjà connotée de manière méprisante? Cela, je ne saurais le dire, mais on peut penser que oui, puisque il faut replacer dans le cadre historique. Nous savons que à la fin de ce même XVe siècle, notre duchesse, la duchesse Anne, donc, avait épousé Charles VIII, roi de France, en 1491, et que son arrivée à la cour de France avait donné lieu à un certain nombre de remarques, et elle avait même hérité d'un surnom, puisque on l'appelait, d'une manière un peu condescendante, la petite duchesse en sabots. Bien sûr, la reine Anne n'avait rien d'une paysanne. C'était au contraire l'héritière fortunée d'un duché qui suscitait bien des convoitises dans certaines cours européennes et pas seulement en France. Cet épisode de la reine Anne indique en tout cas que le sabot avait conquis une large partie de l'Europe du Nord. On en trouvait aussi en Auvergne, dans les Alpes, loin encore, sur les bords du Rhin, en Hollande, etc. Et la mode de porter des sabots ne va pas être éphémère du tout, puisque le sabot va être la chaussure la plus portée pendant 5 siècles à travers les campagnes et jusque dans les villes, comme nous aurons l'occasion de le voir tout à l'heure. La preuve de cette généralisation de la chaussure en bois, on la trouve encore une fois dans l'étymologie, dans l'histoire des mots. La racine botte a été adoptée en breton, au point même que la langue populaire a abandonné, autant dire presque totalement, la racine achen, qui est restée très vivante en Pays de Galles, par exemple, que l'on ne trouve plus guère que dans des expressions figées, comme monnaie diachen, encore que souvent on entend monnaie divote, ou monnaie divote, ou divote au caire, aller sans chaussures. Botte au couette, des sabots de bois, mais boto est aussi boto l'air, des souliers de cuir, boto caoutchouc, des souliers de caoutchouc, autrement dit des bottes, boto labour, travail, boto fantaisie, et boto se trouve dans quantité d'expressions, comme par exemple boto bear, autrement dit être jaloux, ou bien encore boutron divoté, avoir les sabots un peu ronds, se dit de quelqu'un qui vacille parce qu'il a du vent dans les voiles, si vous voulez. Quant à d'autres expressions comme bottes fautet, sabot fendu, qui s'adresse à une femme, la décence m'interdit de vous l'expliquer plus longuement. Boto, bottes, s'applique aussi aux sabots des animaux, aux pieds ou plus précisément aux cache-pieds des lits, des armoires, à la base élargie sur laquelle repose par exemple une colonne, un pilier, ou bien encore, j'y pense soudain, à la pièce métallique de la barre de coupe qui repose sur le sol, bottes lamen, le sabot de la lame. La consultation du premier dictionnaire breton venu, du moins s'il s'agit d'un véritable dictionnaire, vous en persuadera. Le mot bottes présente bien des entrées. Et ce n'est pas pour rien. Nous en reparlerons la prochaine fois. D'ici là, qu'en envoie une berre.